Lello Pica a Cantiamo Napoli. Buonasera. Condividi, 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 condividi. Allora, questo è il suo nuovo lavoro discografico che porta per titolo Condividi. Condividi. Si condivide la musica, le canzoni, l'amore, la passione, la voglia di trasmettere tutte le emozioni che c'ha lui nella mente, nel corpo e nell'anima. E infatti, sì, questo Condividi racchiude tutto questo, racchiude anche il brano che presenterò stasera, dal titolo Che fa, che vado a dedicare per tutti i futuri matrimoni che ci, si faranno nel 2014. Sì, con un appello, 15. chiamateci a me a presentare, a lui a cantare alla grande, vai! A ma casa vostra, non ci stanno problemi. Sicuramente. Che fa? Che fa? Scritta da Lello Pica, Gigi De Falco, Lello Pica, arrangiamenti Gigi De Falco. E a proposito di Gigi De Falco, insieme a te voglio salutare sicuramente per tutta la Falco Record. E infatti, un bacio a tutti quanti. E niente, ascoltate questo brano, ma penso che già l'avete ascoltato radiofonicamente, perché comunque Sta andando alla grande, sta andando sta andando. alla grande anche questa canzone, insieme a altre canzoni che fanno parte di questo disco, tipo La mia festa, Sarà per sempre amore, insieme a Rossella Feltri. Niente, io vi faccio ascoltare Che fa stasera. E beh, che fa? Si va faccio sentire. Condividi! Condividi, condividi, condividi. Un bacio per Gennaro il Capellone, per la signora Sofia, per tutta la famiglia De Martino. Un bacio a tutti quanti voi, ma soprattutto guardateci e ascoltateci, perché noi siamo Cantiamo Napoli!